Hayırlı aqşamlar, ürmetli dostlar! Selâm aleyküm! Bugün kene de men, ğaliba, bu Facebooknıñ tehnikiy nasıldır qurumlarını tapamadım çaresini ve onıñ içün şimdi tek YouTube kanalımdan çıqmaqnı esap etice, esaplacam ve bugünki aqşamnı siznen keçirecem. Bugünki perçemimni anam begenir, men bellesem. Men bugün böyle sıfatta olacam, masalcı ya da oña beñzegen bir şehrezada olacam. Bugünki aqşamnı men balalıqtan tanış bir kitaptan, anamlarda, anamlar Özbekistandan Qırımğa bu kitaplarnı yazıp ala ediler ve bu destanlar kitabı edi, men bilesem o tanıştır. Ve bu kitapta men o vaqıt, ebet, onı alsam, saifelesem, tek belki de resimlerni begengen zamanlar olğandır, amma resimlerge kerçekten meftun olasıñ. Bu resimlerni bu kitap içün ressamımız Zarema hanım Trasinova azırlağan edi. Ebet, olar mıtlaq özüni sevdireler ve böyle bir tılsımlı dünyanı yaratalar ve pek yaraştırdılar bu kitapnı, ebet. Tairnen Zore, men zan etsem, o vaqıtnı közümizge alsaq, büyükler içün bir masal kibi, bir melodrama kibi, öyle bir adamlarnı tesirli bir sevgi tarihınen tanış etmek bir bir çare, imkândır. Böyle bir ve biz daa kafedrada böyle bir laqırdı aqılımda bar ki, Timur Useinov alimimiz bu orta asırlarda çoq belli olğan destanlar, lirik destanlar, şarqiy destanlar, belki de şu Romeo-Culyetalarnıñ yazılmasına da bir teprenti oldılar degeni kibi, bir sebep oldılar degeni kibi bir laqırdı olğan edi. Men bunı böyle qatiyen aytmayım, amma kerçekten Romeo-Culyetalar dünyanı eyecanlandırğan Romeo-Culyetalar, men bellesem, bu bizim şah eserlerimiz, halq yaratqan eserlerimiz daa orta asırlarda ve, men bellesem, böyle şarqiy dünyada, tek türkiy dünyada degil, belli olğan bu süjetler, Tairnen Zore destanı bizim halqımızda da sevilgen ve çoq-çoq yüreklerni belki de böyle bir müitke, lirik müitke daldırğandır. Ve bugünki aqşam Tairnen Zoreniñ sevgisine bağışlanacaq. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, bir padişa bar eken. Onıñ da balası iç de olmay eken. Künlerden bir kün padişanıñ qapusına bir sail kele, sail tilenci demek. Padişa oña aqça bere de, özü bir ah çeke. Sail, Ey, padişam, ne içün ah çekesiz? Aşamağa-içmege tapmaysıñızmı ya? dey. Padişa, Er şeyim bar, amma ne fayda? Bir kün kelip öle qoysam, yerime qalmağa bir balam bile yoq. Vezirlerim de şay balasızlar, dey. Sail, Aysa men sizge alma bereyim, birisini ortadan bölür de yarısını özüñ, yarısını da qadınıñ aşar. Mınavı birini de veziriñe ber, yarısını özü aşasın, cenk ilân ola. Padişanen vezir cenkke keteler. Cenk meydanında biraz vaqıt keçken soñ padişa, Menim apayım ağır ayaqlı edi, ne oldı, bilmeyim, dey. Vezir, Menimki de ağır ayaqlı edi, ne oldı, bilmem, dey. Soñ olarğa bir atlı kele de, Padişam, hanım qız taptı, dey. Padişa oña müjde bere. Soñ vezirniñ atlısı da kelip, Hanım oğlan taptı, dey. O da haber ketirgen atlığa müjdesini bere. Padişanen vezir şu yerde sözleşeler. Biz, balalarımız ösken soñ, biri-birine berirmiz, deyler. Olarnıñ adını Tair ve Zore adlandıralar. Padişanen vezirniñ balaları öse, büyüy, olarnı oqutmağa bereler. Tairnen Zore bir mektepke qatnaylar. Künlerden bir kün olar mektepten qayta ekenler. Tair altın almasınen oynağanda, Qurtqanıñ suv alıp barayatqan bardağını qıra. Qurtqa padişağa bara da, Padişam, siz Tairnen Zoreni oqumağa ciberesiz amma, olar gül bağçada biri-birinen oynaşalar, dey. Padişa, Oynaşsınlar, biz vezirnen ekimiz biri-birimizge olarnı qavuştırmağa söz berdik, dey. Qurtqa, Siz qızıñıznı evlendirmek içün vezir oğlundan ğayrı başqa padişa balası tapmadıñızmı? Tairge qoy baqtırırsıñız, oña lâyığı budır, dey. Padişa Qurtqanıñ aytqanına qana. Tairge qoy baqtıra. Bir kün Tair qoy baqıp qayta eken, Zore de çeşmege bara. Altın altın bilezligini çeşmeniñ taşı üstüne qoya da, keri qayta. Bilezlikniñ üstünde de Tairnen Zore sözleri yazılı eken. Tair kele, bilezlikni ala, cebine qoya, öz evlerine qayta. Bir qaç vaqıttan soñ olar biri-birlerinen rastkelişeler. Zore, Meşrebimni daldırdım, daldırdım da toldurdım, qube taşnıñ üstünde bilezligim qaldırdım, dey. Tair, Men çeşmege barmadım, elimi-yüzümi cuvmadım, qube taşnıñ üstünde bilezligiñ bulmadım, dey. Qoylar, qoylar qara qozulıdır, ğarip adı Nazlıdır, bizlezlik, bilezligiñ üstünde nasıl yazı yazılıdır, dey. Zore, Qoylar qara qozulıdır, ğarip adı Nazlıdır, bilezligim üstünde Tairnen Zore yazılıdır, dey. Tair, Suvlar aqar uluq-uluq, uluqları doluq-doluq, bilezlikni bulğanda ne berirsiñ müjdelik, dey. Zore, Suvlar aqar uluq-uluq, uluqları doluq-doluq, bilezligim bulğanğa işte özüm müjdelik, dey. Qurtqa olarnıñ yırlarını diñlep tura, padişağa bara da, Padişam, Tairnen Zore biri-birine türkü aytıp başladılar, dey. Padişa indemey. Qurtqa, Men olarğa Zoreniñ ana sütüni savıp, bir miyane qavurıp aşatayım, soñ olar qardaş olurlar, dey. Qurtqa Zorege anasınıñ sütünden qatılğan bir miyane qavurta, Tairni da miyane aşamağa çağırta. Tair kele, Zorege, Qaşıñ-közüñ çatqansıñ, qayğılarğa batqansıñ, ögümdeki miyanege ağuv-zeer qatqansıñ, dey. Zore, Qayğılarğa batqanman, qaşım-közüm çatqanman, ögümdeki miyanege anemniñ sütüni qatqanman, dey. Tair, Almısıñ, aldaşmısıñ, sırmısıñ, sırdaşmısıñ, ana sütü qatecek, kel aşayıq, qardaşsıñ, dey. Zore, Almı olur, adaşmı olur, sırmı olur, sırdaşmı olur, sen vezirniñ oğlusıñ, qızmı, qardaşmı olur, dey. Qurtqa olarnıñ yanına kele, ne içün aşamaysıñız, dey. Zore şu yerde miyane savutını ala da, qurtqanıñ başına avdara. Bunı eşitip, padişa kele, qurtqağa, Sen ne içün olarnen oğraşasıñ ya, dey. Qurtqa padişağa, Tair Zoren, Tair Zoreni begenmey, oña yaman sözler ayta, ondan qurtulmaq kerek. Biz Tairni Merdim şeerine cibereyik, o şeer pek uzaq, o anda barıp kelgence, biz Zoreni evlendirirmiz, dey. Padişa onıñ sözlerine razı ola. Tairge ketmesini teklif eteler. Tair şu yerden ketmege azırlana. Künlerden bir kün yolğa çıqa, Zoe, Zore de Tairniñ ketken yoluna çıqıp, oña, Birini minip, birini cettip, bilmem qayda ketesiñ, açılmağan ğoncanı kimge sımarış etesiñ, dey. Tair, Birini minip, birini cetip, bilmem qayda ketemen, açılmağan ğoncamnı Mevlâma sımarış etemen, dey. Zore, Gider isen oğrun olsun, Merdim şeeri yolun olsun, menden ğayrı yar sevsen cellâtlar boynun ursun, dey. Soñ kene Zore, Ay, arağay, arağay, aydarın kimler tarağay? Beş kün aruv, bir kün sav, hatırın kimge sorağay, dey. Tair, Ay, arağay, arağay, aydarım kimler tarağay? Beş kün aruv, bir kün sav, hatırımnı Melâ, Mevlâm sorağay, dey. Şu yerden bir bu dülberler savlıqlaşıp, Biri-birinen ayırılışalar. Ağlaşalar, sızlaşalar, Tair kete. Zore, Gider iseñ oğrun olsun, Derya-deñiz yoluñ olsun, Menden ğayrı yar sevseñ, Eki de közüñ kör olsun, dey. Tair, Gider isem oğrum olsun, Derya-deñiz yolum olsun, Senden ğayrı yar sevsem, Eki de közüm kör olsun, dey. Ay kete, yıl kete, Merdim şeerine barıp yete. Anda barğan soñ, bir bağçanıñ içinde bir qurtqa otura eken. Tair onı oña yaqın kele de, Selâm, analıq, dey, oğulsızğa oğulman, qızsızğa qızman, dey. Qurtqa, Oğlum ol, dey. Tair o qurtqanıñ oğlu ola. Bu qurtqa er kün bir yerge aş alıp kete eken. Bir kün Tair, Analıq, sen bu aşnı qayda alıp ketesiñ, dep soray. Babañ böyle-böyle bir yerde bağçavanlıq ete, şunda alıp ketemen, dey. Tair, Aysa siz maña onıñ ne yerde olğanını kösteriñiz, men özüm alıp keteyim, analıq, dey. Qurtqa aş alıp ketken yerni köstere, şu künden aşnı Tair alıp kete başlay. Tair kösterilgen yerge kele de, Babalıq, sen qayt endi, men mında turayım, dey. Babası, Sen mında turmağa bilirsiñmi? dey. Oğlan, bağışlañız, oğlan, Men bilirmen, dey. Babası kete. Tair mında bağçevancı olıp cüre. Bu bağçada hannıñ qızları çeşmede cuvunğanda, onı uzaqtan durbinnen körip baqıp köreler, begeneler. Qızlar yaş bağçevanğa yahşı aşlar cibere başlaylar, o da olarğa gül cibere. Bir kün qıznıñ birisi, Şu gülni oğlannıñ özü ketirsin, dey. Oğlan gülni özü alıp kele, bir qapudan kire, ekinci qapuda bir qız ayaqlını köre, gülni oña tuttura da qayta. Qız ekinci künü, Mıtlaqa özüme ketirirsiñ, dey. Ertesi künü Tair kene de gül qoparıp ketire. O kelgeni kibi, biri meni al, o biri de meni al, dey. Soñ qızlar babasını çağırtalar, bu bizni almay, dep babasına oğlannı çaqalar. Padişa, Sen ne içün menim qızlarımnı almaysıñ, dey. Tair, Men alır edim, amma menim bir şeyim yoq. Bir kün olur maña, sen mında bir tayağıñnen eki ayağıñman keldiñ derler. Onıñ içün ilkide men bir şeyler qazanayım da, soñ bir-birini, bir de birini alırman, dey. Padişa bundan soñ Tairge bir qave tükânı yaptırta. Tair anda barıp alış-veriş ete. Bu böyle qalsın, biz Zorege keçeyik. Bir künü ulu yoldan 40 kervan kete eken. Zore de bu kervanlarnı körip, olarnı toqtata, şu beyitlerni ayta. Köçmisiñ, kervanmısıñ, derdime dermanmısıñ, Tairge mektüp yollasam, sen onı alırmısıñ, dey. Kervannıñ başı bu qızğa ağızını aça da qala. Bir taz oğlan kervan başınıñ ögüne çıqa da, Sen onıñ aytqanını añladıñmı? dey. Kervan başı, Yoq, dep cevap bere. Soñ taz oğlandan, Ya sen añladıñmı? dep soray. Taz oğlan qızğa, Köçken de biz, kervan da biz, dertlige derman da biz, bir mektüpçik yollar iseñ, Tairiñe berirmiz biz, dey. Kervannıñ ketken, kervannen ketken qızlar da bar eken. Şu arada dört qız kele, Zoreni köterip ala, taz oğlannıñ yanına deve üstüne qoyalar. Bu qızlar Zorege bir yahşı qalpaq ve saat bereler. Taz oğlan qızlarğa, Zoreniñ qarnı açtır, aş ketirñiz, dey. Aş ketire de aşatalar. Soñ Zore taz oğlandan, Sen Tairni nasıl tapacaqsıñ, dey. Taz oğlan, Siz maña bir altın oq, bir de altın tabaq berirsiñiz. Oqnı atarmız, eger de bizim atqan tarafımızda Tair olsa, oq doğru altın tabaqqa tüşer. Tabaq aman aylanıp turar, amma Tair olmasa, oq tabaqnıñ bir yağından kirer, ekinci yağından çıqar keter, dey. Zore tazı oğlannıñ istegen şeylerini bere. Olar bir vaqıtta Merdim şeerine keleler. Taz oğlan aytqanı kibi yapa, Tairni tapıp, qave tükânına bara. Taz oğlan bir qaç türkü ayta. Tair onıñ türküsini begene, Sende yar qoqusı bar dep, onı evine alıp kele. Soñ yolda taz oğlan oña Tair adlı bir yaşnı qıdırıp çıqqanlarını ayta. Tair de oña. Men Tairmen, dey. Taz oğlan denemek istep, Tair olsañ, oladırsıñ, lâkin men inanmayman. Mına bu altın oqnı at, bu tabaqnıñ üstüne kelip aylanıp tursa, sen Tairdirsiñ. Eger Tair olmasañ, oq tabaqnıñ bir yağından kirer, ekinci yağından çıqar da keter, dey. Tair oqnı ata, oq doğru kelip tabaqqa tüşe. Bundan soñ taz oğlan, Men siziñ memleketke bardım, seniñ sevgen qızıñ meni kiyindirip mında ciberdi, dey de, qıznıñ yazğan kâğıtnı Tairge bere. Tair, Menim Tair olğanımnı sen halqqa aytma, dey. Men bu gece qaçarman, menim yerime Tair ol da, mında qal, dey. Yedi yıl mında tursañ, padişa saña qızını berir, dey. Tair gece tura, atına mine, ortalıqtan yoq olıp kete. O ketkende yırlay-yırlay kete. Onıñ keçken yolu pek qorqunç eken, bu yoldan aydutlar bir kimseni cibermey ekenler. Bunıñ yırlağanını eşitken aydutlar bu adam ya deli, ya aşıqtır, deyler. Tair aydutlarnıñ qarşısına kele, aydutlar Tairge toqta deyler. Olar Tairden, Geceniñ bir maalinde qorqmay qayda ketesiñ, dep soraylar. Tair eline saznı ala da, Menim yolum tüm-tüzdir, geceler maña kündüzdir, yol beriñiz, 40 aydut, Zorem evde yañğızdır, dey. Aralarından aydutlarnıñ birisi çıqa da, Köresiñizmi, bu aşıqtır dedim de, tiymeñiz şuña, ketsin, dey. Tair kete. Beksultan degen bir hanlıqqa barıp yete ve hanğa kelgen soñ, Mazelerge selâm olmaz, aşıqlarğa toqtav olmaz, Zore dosttan ayırıldım, bir ricam bar, sultanımız, dey. Beksultan, Sen menim özümni qoşıp, askerimni quşıp bir türkü ayt, saña bir qol asker berirmen, barır da, Zoreñni alırsıñ, dey. Tair, Özüñ gülsiñ, askeriñ gül, veziriñ señday degil, Zore dosttan ayırıldım, bir ricam bar, Beksultan, dey. Bundan soñ sultan Tairge bir qol asker bere de, Bar da, Zoreñni al, dey. Tair kete. Özü doğğan şeeriniñ çetine yete yatqanda, Qurtqa Tairni tüşünde köre. Qurtqa padişağa, Tair keleyatır, Zoreni alacaq, oña sultan qol bir qol asker bergen, dey. Budan soñ Qurtqa Tairniñ kelecek yoluna çıqa da, yañı bir mezar qazdıra. Özü de şu mezarnıñ başında ağlap tura. Bir vaqıtta Tair askerlernen mezarnıñ yanına kelip yete. Qurtqa yanına can aşı da pişirip alıp çıqqan eken. O askerlerge, Toqtañız, padişanıñ qızı Zore öldi, mına bu can aşnı al da, onıñ canı içün aşañız, dey. Tairniñ çırayı türlene. Aşnı o aşamay, askerler aşaylar. Tair şu yerde toqtalıp qala. Askerlerine, Qaytıñız, iş añlaşıldı, dey. Askerler öz sultanına qaytalar. Qurtqa da kete. Tair bir özü yatıp qala. Bir vaqıtta Tair tura, amma baqsa ne körsin, qabirniñ yanında başqa kimse yoq, bir özü qalğan. Şu yerden doğru bir qartanaynıñ evine bara. Qartanayğa, Menim qarnım aç, maña aş berseñiz, dey. Qartanay, Vay balam, padişa qızınıñ toyu olayata, bar anda, toyda toy aşı aşasa, dey. Tair, Bu nasıl toy ya, qartım, dey. Qartanay, Ana, Tairni yoq etip ciberdiler, balam, Zoreniñ toyu olayatır, onı başqasına bereler, dey. Tair, Analıq, sen Tairni körseñ, tanırsıñmı? dey. Qartanay, O mından ketkende daa bala edi, nasıl tanıyım ya, balam, dey. Tair şu yerde, Mına men, Tairmen, dey. Tair qartanayğa, Toyğa bar da, mına bu yüzükni Zorege ber, dey. Qartanay yüzükni alıp Zorege bara, Menday qart bolğaniyim dep, alıp kelgen qınasını Zoreniñ başına cağa. Mına bu yüzük de Tairniñ yüzügi, saña selâm ciberdi, dey de, yüzükni Zorege bere. Qartanay, toy ketken vaqıtta atnıñ başını maña cettirsinler, dey. Zore hızmetkârlarına, Bir sandıq altın ve aş ketiriñiz de, bu qartanayğa beriñiz, dey. Zore qartanaydan Tairge cavlıq cibere. Qartanay evine qaytıp kelgen soñ, Tairni toyğa alıp kele. Kelin de ketmek içün atqa mingen eken. Er kes atnıñ başını tuta, Zore kimseni qabul etmey. Soñ, Kim qaldı, kim qaldı? Qartanaynıñ oğlu qaldı, deyler. Halq Tairni. Qartanaynıñ oğlu dep bileler. Tairni alıp keleler. Zore, Zoreniñ, Zore atnıñ başını oña tuttura. Şeerniñ çetine çıqalar, Tair, Al kiyip göñül östürme, muabbetiñ menden kestirme, atıñnıñ başını çeke tut, ökçeçigim ezdirme, dey. Zore, Al kiyip göñlüm östürmem, muabbetim senden kestirmem, eki közüm kör olsa, ökçeçigiñ ezdirmem, dey. Zorenen beraber onı ozğarıp, Zoreniñ cengeleri de keteler. Biraz ketken soñ Tairge de bir at bereler. Tair de at minip kete, em bu cengelerge de türkü ayta. Ay, cengeler, cengeler, saruş olğan cengeler, Zoremniñ ayağını pek sıqmañız, cengeler. Ay, cengeler, cengeler, saruş olğan cengeler, Sizge faydasız ayaqnı qırmasın da zengiler. Yeller eser, qum savurılır, Dünyalar baştan devrilir, Razı ol sen, ey, Zorem, yolumız mında ayrılır, dey. Zore ayrıla da kete. Tairniñ esi coyula. Attan yıqıla ve şu yıqılğan yerde yerinde qala. Zoreni kelin etip alıp keteler. Baracaq yerlerine baralar. Zore, maña kiyev kelmesin, menim yolda ağam ölip qaldı. Qırq, men 40 kün yas tutacaqman, dey. Soñ 40 kün yas tuta. 40 künden soñ, maña 40 qız beriñiz, men gül bağçağa çıqacaqman, dey. Gül bağçağa keteler. Zore bir pıçaq ala. Gül bağçağa barğan soñ, qızlarğa bar ketiñiz, dey. Özü cılay-cılay suv kenarına kete. Suvnıñ o bir yanında Tairni köre. O Zoreni yahşı eslep olamay. Tair, aveden uçqan qazmısıñ, yerden keçken nazmısıñ, soramaq ayıp olmasın, kelinmisiñ, qızmısıñ, dey. Zore, aveden uçqan qazman men, yerden keçken nazman men, 40 kün müddet alğanman, anadan doğğan qızman men, dey. Şu yerden Zore Tairni suvnıñ bu yağına çıqmasını istey. Tair pek talıp çıqa. Zore Tairniñ betine dülbentini cabacaq ola, bu vaqıt Tair ayta, Dülbentini capma yüzüme, közüm toysun yüzüñe, dey. Şu yerde can teslim ete. Zore de şu yerde özüni pıçaqnen urıp öldüre. Qurtqa da bu yerge kelip, bir çobanğa, Meni de bu yerde öldürse dep, oña altın bere. Çoban açuvlanıp, Sen olarnı dünyada bir yerge qoşmadıñ, ahrette de qoşmaycaqsıñmı? dey de, onıñ başına bir ırğaq ura. O da öle. Qurtqanıñ miyi saçrap, Tairnen Zoreniñ qabirleri arasına tüşe. Bu miy bir obur tegenek olıp, yerden ösip çıqa. Tairnen Zoreniñ qabirlerinde ise güller ösip çıqa. Bu güller ekisi bir yerge qavuşacaqta, obur tegenek olarnı qavuştırmay. Obur tegenek açqan gülniñ yapraqlarına qadalıp tura. Mına böyle bir Tairnen Zore destanınıñ bir variantı. Bu kitapqa eki dane variant kirsetilgen. Ve men bellesem, bu böyle eserler, biz böyle çoq, biz ziyadece masallarnı bilemiz, masallarnı, masallar bizge ziyade tanışlar, amma kene de, men bellesem, böyle daa çoq ögrenilmegen, bazı masallar çoq-çoq aytıla, bazı masallar aytılmayıp qala. Ve Bularnı, böyle, men bellesem, bizge tanıtmağa kerek. Mına böyle aqşamları, qısmet olsa, daa da körüşip, daa yañı eserler oqurmız. Men, misal içün, bu eserni begenem ve sizge mına böyle bugün paylaştım. Kimdir sarı quyruçıqnı sorağan edi, Elmaz hanım sarı quyruçıqnı sorağan edi, sımarlağan edi o birki bir efirimizge. Mına o da, özü de kelip çıqtı. Meri qoşula bizim, ke, Meri, ke. Bizim, bizim bugünki efirimizge. Bunen men yekünleyim ve kene de hayırlı aqşamlar, hayırlı geceler sizge tileginen ve daa da yañı körüşüvler üzre, körüşüvler ümütinen siznen sağlıqlaşam. Maña bugün qoşulğanlar, tefsirler yazğanlarğa çoq teşekkürler etem. Yañı-yañı körüşüvler üzre. Sağlıqnen qalıñız!